Ta Ewangelia, niezwykle wymowna, niezwykle sugestywna, stanie się jeszcze bardziej taka sugestywna, gdy sobie uświadomimy, w jakiej sytuacji te słowa wypowiada nauczyciel, nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus. Jest na wzgórzu za potokiem Cedron, razem z apostołami. Patrzę na święte miasto, na wzgórze świątynne. Niektórzy mówią, wierzący Żydzi, niektórzy muzułmanie, wielu chrześcijan, że to jeden z najpiękniejszych widoków świata, zwłaszcza o wschodzie słońca. I Jezus nie zachwyca się tym, co widzi, ale mówi o zagrożeniach. Mówi o tym, że będą znaki, że będzie źle się dziać, że i niebo, i ziemia, i niebiosa, i ludzie zadrżą pewnego dnia. My znamy kontekst teologiczny. Wiemy, że ten kontekst jest eschatologiczny, że po pierwszym przyjściu Chrystusa będzie drugie przyjście. Ale możemy też sobie powiedzieć, że ta eschatologia może się dziać w różnych wymiarach. Czy nie przypomina nam, czy te obrazy nie przypominają nam ostrzeżeń, o których mówią ludzie nauki, klimatolodzy i liczni, którzy zajmują się kryzysem klimatycznym, jako że widzimy w tym tych narodów bezradnych wobec tych wszystkich zjawisk. Bezradnych wobec skali zagrożeń. Bezradnych nawet dlatego, że często wypierają te zagrożenia, negują ich istotę, negują ich przesłanie. Negują to wszystko, co może się stać dla Ciebie. Ale bezradnych też dlatego, że skala przekracza wszystko, co dotychczas znali, co dotychczas czym żyli, co wydawało im się, że kontrolują. Ale jest też oprócz tego wielkiego obrazu, jest też słowo skierowane bezpośrednio do uczniów, czyli do nas. I tu Jezus mówi jasno, podnieście głowy, mimo tego wszystkiego, tych wszystkich zagrożeń, które się zdarzają. Podnieście głowy, stańcie gotowi w pozycji czuwania, w pozycji zmierzenia się z tym wszystkim. Dlaczego? Bo zbliża się wasze odkupienie, bo ja jestem z wami, bo Bóg jest Panem świata i On jest tym, który ostatecznie zdecyduje, jak to wszystko będzie wyglądać. Ale podnieście głowy również dlatego, by otrząsnąć się z tych wszystkich waszych codziennych grzechów, z tego zła, które czynicie. Niech nie będą, tu mamy wprost powiedziane, ociężałe wasze stosunki obżarstwa, pijaństwa, trwost doczesne. Innymi słowy, opisane to, co w Laudato-Si, w tej wielkiej zielonej encyklice Laudato-Si, papież nazywa obsesyjnym konsumizmem. Obsesyjny konsumpcjonizm, który marnuje zasoby ziemi, który kradnie zasoby ze stołu ubogich, który marnotrawi i żywność, i wodę, który marnotrawi tyle bezcennych, nieodnawialnych zasobów świata. Dlaczego? Nawet nie wiadomo dlaczego. Bo mamy wiedzę, mamy narzędzia, mamy technikę i technologię, by umiejętnie, fachowo i rozsądnie gospodarzyć tym wszystkim, co Pan Bóg nam dał. Ale jednak dzieje się inaczej. Chciwość, żałoczność, takie grzechy kardynalne, być może trochę tłumaczą to zjawisko. Ale tylko trochę. Tak naprawdę rzeczywiście jesteśmy i my bezradni wobec tego wszystkiego, co widzimy. Wobec tego wszystkiego, co oczekujemy od naszych liderów i politycznych, i religijnych. I tych biznesowych, i tych gospodarczych. Bo oni powinni mieć świadomość i powinni mieć wolę do decyzji. Stąd ta intencja naszej modlitwy, by wspierać ich
dodać im odwagi, by dodać im też takiego zrozumienia tego wszystkiego, by z pokorą podeszli do tego świata, w którym żyjemy, ale by mieli odwagę podjąć właściwe decyzje. A my też mamy coś do zrobienia. My też, podnosząc głowę, możemy zobaczyć ten kawałek świata, w którym my żyjemy i w nim sprawić, aby to nasze życie było właściwe. Jakie mamy narzędzia? Słyszeliśmy w innych czytaniach chociażby. Pierwsze czytanie, jakby korelujące z Ewangelią najbardziej, wołanie o sprawiedliwość na świecie, o sprawiedliwy podział zasobów w świecie, o sprawiedliwość między ludźmi, o sprawiedliwość też wobec Boga. Tę sprawiedliwość dopełniamy o miłość, o której mówił święty Paweł kiedyś do Tesaloniczan, a dzisiaj do nas. Bo miłość, która ma być między nami, ma być pomnażana, ma być potęgowana. Ona jest niezwykłym narzędziem każdego chrześcijanina. Miłość chrześcijańska, miłość miłosierdzia. Taka miłość miłosierdzia to coś więcej niż dobroć. Jestem dobry dla kogoś, bo on jest dobry dla mnie. A jestem miłosierny dla kogoś, nawet jak on nie jest dobry dla mnie. Nawet jak on jest wredny dla mnie. Nie tylko dla mnie, ale i dla innych ludzi i dla świata. To jest ta wielka różnica i wielka próba też dla nas wszystkich. To narzędzie jest niezwykłe. Warto też z niego korzystać. I liturgia słowa nam jasno o tym podpowiada. Czas Adwentu ma być czasem czuwania. Że mamy go w okresie, można powiedzieć, takim, gdzie mamy najkrótsze dni w roku. Od dzisiaj do 24 dni będą coraz krótsze i najdłuższe noce. Czy to nam pomoże dostrzec to, co trzeba, czy raczej przeszkodzi? Trudno powiedzieć. Ale nawet ciemność, nawet noc może być źródłem poznania. Gdy podniesiemy głowę w czyste, gwiaździste niebo, dostrzeżemy przestrzeń, jaką dzień nigdy nie zobaczymy. Dostrzeżemy tysiące i miliardy lat świetlnych, bo tak wzrok nasz idzie w głąb naszej galaktyki, innej galaktyk i tak dalej. Dostrzeżemy ogrom kosmosu, ogrom tego świata, który Pan Bóg stworzył. I wtedy być może z pokorą też możemy sobie uzmysłowić miejsce, w którym my jesteśmy. Że ta planeta to jest zaledwie drobina w wielkim kosmosie świata. Nasza galaktyka, jakieś 100 miliardów gwiazd, tych galaktyk, ileś tam miliardów, niektórzy mówią, że też przynajmniej 100 miliardów. I my gdzieś na skraju tej naszej galaktyki, na całej drogóweczną, układu słonecznym i nasza Ziemia, i nasza Ziemia, o którą nie umiemy się zatroszczyć. Jakże zatem mamy troszczyć się o cały wszechświat, o cały kosmos. Ale to spojrzenie może nam też pomóc właśnie obudzić się rano i sprawić, że będziemy lepszymi gospodarzami, lepszymi obrodnikami tego świata, w którym Pan Bóg nas postawił, który pobłogosławił, który nam ofiarował. Adwent to też czas, gdy śledzimy, jak Boża tajemnica ujawniała się ludziom, zwłaszcza ta tajemnica mesjańska. W pierwszym tygodniu będziemy słuchać czytań, które pokażą oczekiwanie Izraela na Mesjasza. Później będzie coraz więcej tych danych. Kim ten Mesjasz ma być, jak wyglądać, kiedy przyjdzie i tak dalej. To są te kolejne dni aż do 17 grudnia. A potem już jest decyzja, jest zwiastowanie. Kobieta Maryja z Nazaretu godzi się na to, by być Matką Boga. I to doświadczamy w ostatnim tygodniu Adwentu. I znowu sprawą Adwentu idziemy w tej naszej pielgrzymce wiary. Pielgrzymce w stronę Bożego Narodzenia, w stronę tajemnicy Cielenia Pańskiego. A kontemplując tajemnicę Cielenia Pańskiego, czyli Bożą obecność w świecie materialnym, w którym żyjemy, nie możemy pominąć właśnie tego, że Bóg, przychodząc do nas, uświęcił ten świat.
Niech to słowo żyje w nas, niech kiełkuje, niech rośnie i niech owocuje. Niech owocuje. Czy będzie to 10-krotne, czy 30-krotne, czy 100-krotne? Zobaczyć. Ale żeby jakiekolwiek. Czego życzę sobie i Wam? Amen. Wiecie, Kornianie, muszę mieć te słowo jeszcze. Łapię się na tym, że ilekroć jest dotykany temat ekologii, w moim życiu, w moim klasztorze, w moim zakonie, to można spotkać bardzo dużo trudności, ale z sobą samym. Znaczy jest wiele takich rzeczywistości, czy wiele takich sygnałów, które docierają, jeżeli chodzi o żywność, jeżeli chodzi o ubranie, jeżeli chodzi o kupowanie, których się zupełnie nie odnajduje. Bo wiedza dzisiaj nie wiadomo komu wierzyć. To jest dezinformacja totalna. To jest coś, z czym mam problem. Potem widzę siebie nieraz, jak stoję na ambonie i na przykład mówię do młodzieży na katechezie podczas mszy świętej o tym, że wszyscy musimy zwolnić, że wszyscy biegniemy. I wpadam w ten taki oklepany slogan, że wszyscy musimy zwolnić, jednocześnie mając z tyłu głowy, że zaraz jest koniec mszy i muszę gdzieś biec. Że nie zdążę z nimi nawet zatrzymać się przez chwilę, żeby ich posłuchać i z nimi pobyć. Świadomość obecności tego, co się dzieje. Świadomość tego, co ja w tym momencie mówię. Świadomość tego, co ja w tym momencie jem. Co dzieje się ze mną w tym danym momencie, tutaj i teraz. Bo ja dzielę się tym słowem ze względu na to, że ja mam z tym ogromny problem. Że pakuję się często w sytuacje, które są sytuacjami na pewno nieekologiczne. Że mówię o tym, że trzeba być uważny w momencie, kiedy idę, żeby robić zakupy, a jak idę robić te zakupy, to jest to nieuważne, bo mi się śpieszy. I zachęcam, skoro tutaj jest tyle osób, które tak świadomie podchodzą do swojego życia, żeby nawet tutaj pod wpływem tego słowa zacząć robić sobie chociaż krótką taką notatkę, że w którym momencie nie domagam, żebyśmy zobaczyli, w jakim momencie w ogóle jesteśmy, jeżeli chodzi o nasze życie. Że gdzie sobie nie radzę, jeżeli chodzi o to, co stawiam na stole w moim domu. Gdzie sobie nie radzę w momencie, kiedy wchodzę do sklepu i robię pracowanie zakupy. Gdzie sobie nie radzę, bo jestem w tym samym pędzie. Bo być może, bo jest tak niestety, że wielu ludzi ten temat w ogóle nie interesuje, dlatego że nie potrafią wyjść z pewnego schematu, w którym są. Spostrzeżenie, że jeżeli jesteśmy w tak ważnym temacie, a jest nas tak mało. Dlaczego? Ten Jeremiasz, który dzisiaj mówi swoje słowo, to obwieszczenie domowi izraelskiemu, domowi niemieckiemu, przychodzi z wiadomością do ludzi, którzy żyją na wygnaniu i na tym wygnaniu urządzili się już tak, że nie chcą wracać w jej domu. Kiedy zobaczymy przez rękę